Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwate wĩ mũseo, nĩ saa 3:30 saa sya vaa Kenya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ, aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi Masakũ kũvũthĩsya Mũsumbĩ Ruto mayasya 2027 Kalonzo tosha. Kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya Akenya measya Kenya ĩendee naĩ, 17 measya Kenya ĩendee nesa. Ene nthĩ ma Ngomeni Mwingi North mekũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe ũiiti sivitalĩnĩ wa Ngomeni. Na Mbaa Kĩmwele ekũlya mwene nthĩ wa Kitui ethĩwe metho ndakathooew'e nyama ya ĩng'oi. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA kana kĩlungu kĩnene kya Kenya kĩona nthĩ ya Kenya ĩendee naĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA kana kĩlungu kya Kenya kĩnene kĩona nthĩ ya Kenya ĩendee naĩ? Ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, ĩsu nĩ SMS, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye twambĩĩsye maũvoo. MCA wa Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga vamwe na minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ Onesmus Kũyũ nĩmamũkathĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ta we wĩ na waĩlu wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2027. Maineenea kũya Mũkameni Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto kwa Kalonzo mayasya ethĩĩtwe na kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa Wiper, maenda Kalonzo anewe ndaĩa vala mekwasya nĩ mũtongoi wĩ na ũĩkĩĩku na ũtũĩka ũla ũkwendeka kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ben Mũsaũ nũkũtwambĩĩsya. Kura sitũ syokama sya kĩvĩla kyu kyaĩlu kya ũsumbĩ twĩnengae. Ndongoi ithi nĩsyamũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta we mũtongoi ũte ũsuke na ũtonya kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Mwana ũyũ twĩtawa Kalonzo wa Musyoka, ĩmũmwĩsĩ? Vaa ve wĩa wa Kalonzo wa Musyoka? Ve wĩa wa Kalonzo wa Musyoka? Ningeye Kalonzo wa Musyoka ve wĩa? Nĩmũkũlya, inyu mwenda mũsumbĩ kana mwenda mbaswa sya mũsumbĩ? Nĩw'o ve mbaswa sya mũsumbĩ siũtembea kũũ, syaya na mũsumbĩ syũka ũtavĩka kũũ, syaya na mũka na yũko mwĩaĩ mũnenge. Mwenda mũsumbĩ kana mwenda mbaswa? Kwoou 2027 nĩye Kalonzo wa Musyoka ata? Na mũikethĩwe wasiwasi kwĩw'a mwana wenyu nũwetiwe. MCA wa ward ya Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga nĩwamwenda President William Ruto aeke kũmũvũthya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Mbaitũ ndiasya ndeto nĩ isu sya Kalonzo. We Ruto ndenũkĩte? Ruto wĩnũkĩte? And I have this to say to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Please, please, please respect Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka hajawahi kuwa mwizi. Niliona ukisema ati Kalonzo hana akili. Ile akili unasema Kalonzo hana ni ya wizi na kuua watoto wetu. Hiyo akili Kalonzo hana. Ama mnasemaje? Hiyo akili Kalonzo hana. Lakini Kalonzo ako na akili ya kuongoza hii nchi come 2020. Na wakati unasema Kalonzo hana akili, unakosea Wakenya heshima. You are the symbol of unity of this country. William Samoei Ruto, behave yourself. You are a role model. Watoto wetu wanasoma nini kutoka kwako? Nake Waziri Kũyũ nĩwendaa ene nthĩ kũmũkwata Kalonzo mbau, o vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Kwa mboni kwa sililwa kew'e, ngavana Wavinya! Mwambĩa ngavana Wavinya ĩ two term. Nũsĩ two term mũno nĩ ya kĩveti kyakwa, ndĩ ona pension ĩngĩ. Ĩndĩ twĩ vamwe. Nĩmũmũnenga two term. Kwoou nĩyoveka vyũ kũlĩ vyũ. Ndamũnenga syĩndũ isu vai kura tũkoka kwĩtya. Mũkasũvĩa kura syake. Nĩw'a ve andũ manatembea vaa maimũkenga mevo. Meenda kĩvĩla kyu ve amwe. Maitonya. Mũtonya ũkokengwa ĩ mũndũ ũte kĩveti ata nũkwenda kĩvĩla? Kĩti kĩvĩla kya nzangili. Mũnekalile myaka 10 mwĩna ngavana mũtesĩ ekalaa va. Kĩti kĩvĩla tũnenga mũndũ wĩkalaa yayayanĩ. Na kĩĩ kĩvĩla kĩĩ kĩnawa mbũlili. Kĩnawa kyaũ? Mwanenga. Mwa inyw'ĩ, to mwĩw'a ũndũ mwĩw'ĩte vala vangĩ ndenda ũweta. Wesa kwĩw'a mwaka ũndũ, ekalanga kaiwetwa, ini ndalili sya maũndũ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kura sitũ sokamba, sya kĩvĩla kyu kyaĩlu, kya Ũkunĩkĩli wa kambuni wa TIFA wĩonany'a kana kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya meona Kenya ĩendete naĩ, vala kĩlungu kya 17 mekwasya kana Kenya ĩendee nesa. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ, amwe ma maũndũ manene ala meũthĩny'a Akenya nĩ kũkosa wĩa, ũkya, nzaa, na ũlũsani, ũteti na ũtongoi mũthũku. Mathĩna ala angĩ ma Akenya nĩ kũkosa ũiiti mũseo, ũkavila, mũisyo wa mũuo wa nthĩ, ũmamai, kũkosekana kwa demokrasia na kĩsomo kĩseo, vamwe na maũndũ angĩ. Onesmus. Across the country. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA, kĩlungu kya 68 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya kĩonany'a nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, vala kĩlungu kya 17 ĩũlũ wa ĩana kĩkwona Kenya yĩendee nesa, nakyo kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ kĩiweta kĩyĩsĩ ũndũ nthĩ yĩendee. Especially on the mountain. Nthĩnĩ wa malembeta ma vaa Kenya, Mount Kenya nĩyo ĩtongoetye kwa ene nthĩ aingĩ ala makwona nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ kwa kĩlungu kya 83 ĩũlũ wa ĩana. Ũkamba nĩ ya kelĩ kwa kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa ĩana. Kĩsũanĩ nĩ ya katatũ kwa kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana. Ilovi nĩ ya kana kwa kĩlungu o kyu kya 73 ĩũlũ wa ĩana. Ene nthĩ ma South Rift na ala makwona Kenya ĩ vathũku nĩ kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana. Nyanza nĩ kĩlungu kya 69 ĩũlũ wa ĩana. Ĩlembeta ũthũĩlonĩ wa sua nĩ 67, na ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya kana Northern nĩ kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ ala measya Kenya yĩendee naĩ, na ĩndĩ Central Rift nĩ kĩlungu kya 45 ĩũlũ wa ĩana nĩkyo kĩte kĩanĩe. Let's see. Kavindanĩ kau, ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a kana kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya mekwata mbau silikalĩ ya broad based, na ĩla yaseũvisye nĩ President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga, vala nakyo kĩlungu kya 48 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ maũleana na silikalĩ ya ũmwe, nakyo kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana mainasũngĩa ĩkũlyo yĩĩ ya kũkwata mbau kana kũlea broad based. Ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA na ũla ũneekiwe katĩ wa matukũ 10 na 17 ma mwei mũvĩtu 11, ĩngĩ wonany'a kana kĩlungu kya 55 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, vala ene nthĩ ala matatĩte kũiitwa maitũmĩa kĩnandũ kĩĩ nĩ kĩlungu kya 56 ĩũlũ wa ĩana. O na wĩ o vo, kĩlungu kya 58 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya ala meũkwata mbau silikalĩ ya broad based nĩmo meyandĩkĩthĩtye na SHA, vala nakyo kĩlungu kya 55 ĩũlũ wa ĩana kya aa meũkwata mbau silikalĩ ĩĩ matatĩte kũiitwa na kĩnandũ kĩĩ. Kĩlungu kya 54 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ ala meũleana na silikalĩ ya broad based nĩkyo kĩyĩandĩkĩthĩtye na SHA, na vala kĩlungu kya 57 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya ala meũleana na silikalĩ ya ũmwe nĩkyo kĩtatĩte kũmantha ũiiti kĩtũmĩa walany'o ũũ wa SHA. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ nũkwonany'a kana kĩlungu kya 29 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya nĩyaanĩe vyũ nĩ ũthũkũmi wa SHA, kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa ĩana nĩyaanĩe vanini, vala kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ mateyaanĩe vyũ nĩ ũthũkũmi wa walany'o ũũ, na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana tiyaanĩe vanini nĩ ũthũkũmi wa SHA. The one challenge that they could mention. O na wĩ o vo, ũkunĩkĩli ũũ na ũla ũnakonisye Akenya 2053 ĩngĩ nĩwonany'a kana kũkosa kwa wĩa, ũkya, ũkwati, na nzaa nĩmo mathĩna manene ala meũnyamaasya Akenya kwa kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa ĩana. Maũndũ angĩ ala mavinyĩĩte ene nthĩ nĩ vamwe na mathooa me ĩũlũ ma syĩndũ na koti mwingĩ wa kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana. ũlũsani kwa kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana, ũteti na ũtongoi mũthũku kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa ĩana, kũkosa ũiiti mũseo kwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, ũkavila, mũisyo wa ũvungũlu wa mũuo wa nthĩ, ũmaamai, kũkosekana kwa demokrasia na mathĩna ma ũsakũani, kũkosekana kwa kĩsomo kĩseo, syonthe syĩ na kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa ĩana. Should they conduct their own private secret survey so they know? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ kuma Ngomeni kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ nĩmaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũmetana na ũiiti mũthũku sivitalĩnĩ wa Ngomeni kwa kĩla mekwasya kana kwa ĩlungu yĩasa sivitalĩ ũũ wĩthĩĩtwe ũte na ndawa, kĩndũ kĩla kĩendee kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ kavindanĩ kala mawaa. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa measya matambũka sivitalĩ ũũ matũmawa kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ o ũndũ ũmwe na maũthũkũmi ma vata ta kũkũnwa visa, maũndũ ala meũkũlya mũvĩa ũũ wa ũiiti kaũntĩnĩ no kũthĩnĩkĩa na kũmaolela ngalama ya ũiiti masivitalĩ ala me vaasa ta Mwingi Level 4 na Kyuso Level 4. Hosea Kĩmanzi. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa meweta sivitalĩ ũũ wa Ngomeni kwa ĩvinda yĩasa wĩthĩĩtwe ũte na ndawa, kĩndũ kĩla kĩtumaa ene nthĩ aa manyamaa mũno nĩ maũndũ ma ũiiti kavindanĩ kala mawaa, o na masaanĩ ma ũtukũ. Twĩ na thĩna mwingĩ vyũ, na wathi vu wĩ mũwau, ndwonaa ndakĩtalĩ ũkũũgiita, na ũnenga, ona wavinyĩĩwa, ndwonaa ngalĩ ĩkũtwaa Mwingi. No kweli. Na vai ndawa, ũnengawe paracetamol, na ũnewe omesi, na vai kĩndũ kĩngĩ kĩthĩwa vu, na kũthimwa ndũthimwa, vai kĩthimo kĩvo na kĩmwe. Nĩw'o. Yu ithyonthe ithyĩ twĩkalaa vu thĩna, ũla wakwa ovika nzĩanĩ, okwia na vu nzĩanĩ, otwaa Mwingi mochari. Kana otwawa Kyuso. Ithyĩ kwaa twĩthĩwa thĩna mwingĩ mũno wa ndawa, wa kũgiitwa, wa kũthimwa. Sivitalĩ wa Ngomeni wĩthĩaa mathĩna maingĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ona wathi vu, ve ĩvinda ũkesa ũkitĩlya ve ndawa. Na ethĩa kwa in case mũndũ wavinyĩka, ndwĩsaa kwĩthĩa wĩna means ũtonya ũtwawa vala vangĩ sivitalĩ. Vau wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kwasya kana malasimĩkaa ũtũmwa masivitalĩnĩ ma kĩmbene kũkwata ũiiti na maũndũ ma vata ta kũkũnwa visa, kĩndũ kĩla makwasya nĩ ngalama mbingĩ kwoo, kana kũthi sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 na ũla wa Kyuso, sivitalĩ ila syĩ vaasa na kĩsionĩ kĩĩ. Ngelekany'o nĩwaakiwe sivitalĩ mũnene vyũ. Ona ethĩwa kwa ngelekany'o mũndũ nĩwatũlĩka ĩvĩndĩ, no ũtũmĩwe Kyuso kana Mwingi, no kwĩsa kwĩthĩa ve na thĩna mũnene. Wathea katika kĩthimo, wĩwa, yũthi wathimiwe private na naku ũkĩte general kwondũ wa usaidizi. Nũndũ general nĩ ya community. Ũtetheke kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nũndũ ndwĩ na mbesa, kana wĩ mũvinyĩĩku kwa itumi na ũkũka ũkwĩwa yũthi private, wathimwe kwa ngania. Kĩthimo kĩu wĩthi kũũngamwa 2000 kana 3000, ambapo wĩthĩ nesa nĩ kya silingi 300 kana 400. Wĩthi kũthimwa kĩthimo kya 2000, nũndũ ĩtu nĩ private na nĩ mũndũ wĩ ndukanĩ yake. Kũu ithyĩ kũu nĩtũkũũmĩa mũno. Aya, ethĩwa nĩ nĩwawaa na mũndũ waku nĩwavinyĩĩka, nĩwaĩle kũnengwa ambulance. Ambulance wũka kwĩwa nĩ private car. Private car wũka ũĩvĩthw'e 6000, naku ndwĩ nakyo. Ũthi Mwingi kana ũthi Kyuso. Ndavye yu kana nũũtetheka kana ndwĩtetheka. Ũkw'a wĩkale vu mpaka ĩla vandũ maku memantha mbesa, makyone malĩo kyona ũkw'e ũtwawe mochari na ngalĩ, kana ya serikali, kana ũtwawe ona ĩsu ya private, kana ya kyama. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ, vala ene nthĩ aa yu makwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte sivitalĩ ũũ wa Ngomeni, nĩ kana methĩwe maikwata ũiiti ũkuvĩnĩ. Ũu nĩtũũkũlya serikali yonthe, county government, national government, ĩtũtethye kana yote vata wa andũ ma Ngomeni ũla waĩlĩte, kana kũtũmĩa andũ ma Ngomeni nesa, nĩkwĩthĩa wethĩa nĩ kura tũkũnaa kawaida. Tũtonya kaunti yatwĩw'ĩa atĩ ũkesa kwĩthĩa atwetee maũndũ amwe ta asu, ethĩa nĩ ta visa sya X-ray, ethĩa no ta mũndũ atũlĩka ĩvĩndĩ ũkesa kwĩthĩa aũndumwa Ngomeni, na kĩla, natata ũsisya Ngomeni mwaka ũla wĩvo, no ũtonye kwĩthĩa ũtonya kwĩkĩwa syĩndũ imwe ta isu sya kũthima kana sya kũkũna visa. Nyie nĩvoyaa serikali ya kaunti ĩtwetee ndawa, na yũtwetee matakĩtalĩ, na yũtũmanthĩa ngalĩ ta kambulance katonya ũtwaa mũndũ ũla wavinyĩkĩkĩa mũno, aotwawa Mwingi kana otwawa Kyuso. Ũkwĩsa kwĩthĩa iwona matakĩtalĩ ala angĩ me ĩũlũ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngomeni, Mwingi ya ĩũlũ, kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ũla wĩ mũyumbe wa Kĩsaũnĩ, ũla oyu nĩ mwene kĩvĩla Mĩlati ya Lapsset, Ali Mbogo, nĩwoneka aivũthĩĩsya vanene ũtongoi wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, ayasya kana ngavana ũũ nĩwĩthĩĩtwe aitũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Ũu waumĩla ĩtina wa livoti ya Control of Budget, ĩla yonanisye mangavana 20 maitũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kũtwaĩsya maendeeo. Mbogo aikũlya mwene nthĩ kũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte na syĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Angela. Aineena kavindanĩ kala watoesye kĩkalo kĩ mwanya na atongoi ma ndĩni kuma Nyali na Kĩsaũnĩ, Ali Mbogo nĩwaweta kana kaunti ya Mombasa ĩtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo na maũndũnĩ meũkony'a ũiiti na ngusanĩsyo sya itheka nĩ kumana na ũtũmĩi ũtaĩlĩte wa ilovia sya mwene nthĩ. Gazeti la Taifa Leo limetoa msururu wa magavana karibu 20 na ambao wameshindwa kutumia hata ndururu moja katika mambo ya maendeleo, na gavana wetu wa Mombasa yuko katika listi kama ile. Kwa hivyo sisi tunaelewa kuwa tulichagua kiongozi ambaye hana ujuzi, he's very incompetent, ambaye haelewi kuhusu mambo ya management, kuhusu mambo ya development, kuhusu mambo ya transparency, kuhusu mambo ya accountability. Nũkũweta kana yu ene nthĩ mena ĩvuso ĩseo ya kũsenzya ũtongoi na kũnyuva ndongoi ila ikwĩthĩwa iitũmĩa ilovia kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Naomba wakazi wa Mombasa, hii siasa ni maisha, na uamuzi tunaochukua kupiga kura wa dakika 5 mpaka 10 mpaka 15 unaamua maisha yetu kwa miaka 5. Inaamua vile tutakavyopata tiba katika hospitali za umma, inaamua vile watoto wetu watakavyosoma kuanzia chekechea mpaka university, inaamua vile biashara zitafanyika ndani ya gatuzi la Mombasa, inaamua vile kodi zetu ambazo tunalipa Mombasa zitalipwa kwa njia gani. Kwa hivyo, hii miaka 5, siku tunapokwenda kupiga kura, tufanye maamuzi ya maana, tuwapime viongozi ambao tunataka kuwachagua, kuanzia MCA all the way to the president. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala atongoi aa ma kĩndĩni malalamĩkĩa vanene kũvathũlwa na kũnyamaasw'a nĩ maovisaa ma kaunti kavindanĩ kala makũnyaĩĩkya ũvoo mũseo, vala yu makũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na ndongoi ila makũsakũa twavika ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Kuna mambo matatu ambayo yanaonekana wazi na yameleta changamoto sana na yameleta kama uoga, hasa hasa upande wa kanisa. Jambo la ubaguzi wa dini, ubaguzi wa rangi, na saa hii inakiuka mpaka inaenda ubaguzi wa ukabila. Na tumeona katika serikali ya sasa, inclusivity na representation imefail kwa hali ya juu sana. Kwa maana ukiangalia na hizi ofisi, na tukasema kwamba tutafanya human resource audit, sisi kama wachungaji tutatembea na kujionea, ndio tukizungumza, tukihamasisha watu tuwe na ukweli. Mimi nauliza, nikipiga kelele pale Feri, nikihubiri habari za Mungu, pasina kulipa shilingi 5,000 ni kelele, lakini nikilipa shilingi 5,000 mbona sio kelele? Sijui unanielewa vizuri, eh? Nimeshikwa nikawekwa pingu, nikaambiwa na watu wa kaunti nilipe shilingi 5,000. Nikasema nikilipa shilingi 5,000 nitapewa nafasi ya kuhubiri, nikaambiwa ndio. Nikasema kumbe nikihubiri pasina kulipa shilingi 5,000 ni makelele. Nikilipa shilingi 5,000 sio makelele. Japokuwa wao ni viongozi wa dini, lakini pia wao ni familia, ni baba, ni mama, wana watoto ambao wanajukumika kuhakikisha wanapata mahitaji yao ya kila siku, na limejitokeza swala hili kuwa wanafeel wanatengwa katika masuala ya bursary, katika masuala ya uajiri wa kazi katika county government ya Mombasa. Ukifika pale unapata watu wa dini fulani, watu wa tabaka fulani ndio wamepatiwa nafasi za mbele, wengine wako nyuma. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveani wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa metho ĩvindanĩ ya kũtanĩa masikũkũ maikese kũthooew'a nyama sya mang'oi. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa kwĩthĩwa na syĩkalo na ene ianda mĩveanĩ kĩvathũkany'o kũneenanĩsya ũsũvĩku wa mang'oi, Mbaya nĩwakũlya aĩthi ma mang'oi kũsũvĩa ndĩthya yoo. Aiweta silikalĩ nĩyĩkĩte mĩtalatala mĩtheanu kũsiĩmana na ũng'ei, ũthĩnzi na ũthoosya wa nyama sya mang'oi Kitui. Onesmus. Wĩtano na ũkany'o mũvyũ numa nĩ minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, kwĩ atandĩthya kauntinĩ ya Kitui na ala methĩĩtwe na mĩtuo ya kũthooa mang'oi na kũthi kũmathĩnzĩa kĩthekanĩ mate na mavalũa mametĩkĩlĩtye kũtwaĩsya viasala ĩsu kauntinĩ ya Kitui, vala amakonany'a a kwĩthĩa mena mĩtuo ya kwenda kũthooesya ene nthĩ nyama sya mang'oi ĩvindanĩ ya kũtanĩa masikũkũ. Ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya sikũkũ ya Christmas na Happy New Year, na ĩvinda yĩĩ nĩkwĩthĩlaa twĩsaa nyama mũno na kũsherekea. Na oyu nĩtũkwona mang'oi maingĩ mothi ndũnyũ. Andũ momathũa kuma ngalĩko ya Nguni, Mwingĩ, kuma ngalĩko ya Kyuso, Kamũw'ongo, kũka Mwingĩ, kũka Machakos, kũka Kĩthioko, ngalĩko ya Kaisasi, ngalĩko ya Kabati. Na mang'oi ano twona methi kũthĩnzwa, kana manengwe andũ nyama ma ĩvinda ya sikũkũ. Nenda kũkany'a ala anaviasara mekwa viasara ĩno nzũku ya kũthooa mang'oi na kũthi kũthĩnzĩa matĩnĩ kana andũ me nyama ino nzũku. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, Mbaya nĩwaweta kana livoti ĩla mavikĩte na kũkwata nĩ kana namba nene ya mang'oi nĩvikĩte na kwa na ĩvindanĩ ya sikũkũ wende ĩkathĩnzwa na nyama isu kũnyaĩĩkĩsw'a ene nthĩ, vala wenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi na kũna livoti ĩla mavikĩa na kũkũsĩa syĩko ta ino, no kana kũtetheesya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui. Na mwaka ũsu ũnavĩta tũnaisye mbee wa mang'oi 10,000. Kĩla mũthenya vanathĩnzawa karibu mang'oi 100. Na tũkita na ũndũ ũsu walela. Lakini nũndũ tũkwona mang'oi maingĩ mainie kũingwa. Kũu twenda ũkany'a. Mang'oi maitũ tũmatũmĩaa kũta kĩw'ũ kuma malĩu maitũ mĩũndanĩ. Iveti sitũmĩaa mang'oi ao kũthi ũtava kĩw'ũ, kũthi kũta kũya tũnitinĩ na kũsomethya syana syoo. Na kwoou ithyĩ nyie ta waziri wa ũĩmi nĩnaleana na mang'oi. Na mwona mũndũ wingĩte mang'oi maingĩ na community, ninyo metho maitũ anenzi. Mwona mũndũ wingĩte mang'oi maitũ, tafadhali mũkwatei. No mbika ethĩle ena movement permit na no objection document, mavalũa ala ũkwenda kwinga mang'oi namo. Etha nde namo, ĩmini mang'oi asu endete kũthi kũtaa na kũng'ea. Ripoti vala ve chief, assistant chief, na athũkũmi ma agriculture, na ũla mũndũ vakuvĩ wa serikali. Ningĩ mũngũnĩa simũ. Ambrose Mũsyĩmi kuma Caritas, na ĩla yĩthĩĩtwe yũkĩte ũsũvĩku wa ĩng'oi na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi, nake nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya mang'oi nĩmasũvĩwa na ũthĩnzi wa mang'oi vamwe na ũnyaĩĩkya wa nyama syamo kauntinĩ ya Kitui nĩwathela. Nĩ kĩndũ kĩna vata mũnene mũno wa kũkwatana twĩ vamwe, na nĩ kenda ĩsĩthĩla nĩtwakĩũngamya. Andũ vakuvĩ twasye kĩla ngalĩ yendaa na andũ ta atatũ makũsya katika kesi ĩsu. Kava na andũ matũkĩte 30. Kau nĩkw'o tũkĩ tũkwasya no mpaka tũkwatĩanĩe na ano twĩtala andũ ala maendaa masukumĩte mang'oi na maaũ na sya mũthemba ũsu. Kwa hivyo nakwa nĩ kĩndũ kĩkũmaanisha kana lazima tuungane pamoja ndio tuweze kukomesha uchinjaji wa punda. Na bado nĩtwĩsĩ nesa andũ asu methĩaa nzoni mũndũ ũyũ wa kwasa ii no nyama. Kĩndũ kya kũnenga mũndũ kĩndũ ũtesĩ kana kĩtasiĩtwe nĩ maafisa ala maanĩe, ĩmaanza kana wĩka katika ill motive. Kwa hivyo, lazima tufanye vitu kulingana na ethics na kulingana na nzila syaĩlĩte. Tũlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ĩkundi ya Habitat for Humanity nĩmekũmenzĩa ene nthĩ ma Thatha, Mũkusu na Mũkameni Masinga ndovoi kwa kĩmanza kya silingi milioni 184, o vamwe na kũsiũũkya ndovoi ingĩ ilĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kĩĩ kĩĩkwa kĩeleelonĩ kya kũmina waũni kĩsionĩ kĩĩ vamwe na kũvingũa ĩvuso ya mwene nthĩ kwĩkonia na ũĩmi. Na waziri mwana. Kama mmesema, Ndwiki, on behalf of this staff. Ambao tumetumwa na serikali, na hii serikali tumeishikilia kabisa. Na waziri ambao tuko na Why we chose Masinga is because of what we saw. The need here was quite great. Last year when we were here in Masinga, the people told us here that their biggest need is water. And we could be able to connect water issues with their other needs as well. You could see that actually they're not able to access food because rain is very unreliable. So that's why we're bringing in the initiative of drip irrigation, smart agriculture, that then can be able to enable them to get food. Bees, for example, which can survive in this environment, can be able to give them revenue. Goats are surviving in this environment. So all we just need is to think about the kind of breeds that we are bringing here. But the basic and the bottom of this is water. That's why we have been putting a lot of money towards water. This project is about 184 million Kenya shillings, but you realize that the biggest bulk of it, actually more than 30%, is actually going towards water. We are talking about attending to five boreholes. There are going to be three new boreholes that we are going to drill. They will be reticulated to an elevated steel tank so that we can be able to ensure that it goes many kilometers away. So we are thinking about 16-kilometer radius and going to water points where people can be able to fetch that water. At the same time, we are bringing in other technologies that then can enable the local artisans here to be able to produce products that then can enable us to have sustainable latrines. Officers who are required, all the technical officers, be it from water, all the engineers who are required, extension officers, all the social welfare officers, we are going to work closely with them. Zile program wanafanya saa hii, they are already listed as needs in our County Integrated Development Plan. So hawafanyi kitu iko nje ya County Integrated Development Plan, because ukiangalia side ya maji, those boreholes are already specced. They are already there. They are already raised by the constituencies needs. Ukienda side ya sanitary pads, hiyo iko under social protection. So whatever our implementing partners are doing, it's very well within our county development policy. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩũkũlĩtye kana ũkwĩtĩkĩla na ũkunĩkĩli wa TIFA kana aingĩ ma Kenya measya Kenya ĩendee naĩ. Mũtongoi TV, andũ ma ũkwati mũnini ala metawa hustler me thĩnanĩ, vai bottom up, no Ngai atethye matukũ asu matiala nĩ Buda Katanga. Na ĩndĩ ũkasya Mũtongoi TV, Kenya ĩendee naĩ, silingi 1000 no ta silingi 100. Nĩ Nathan Mutiso kuma Nzoeni Mũtitũnĩ, Ngelanĩ, ngalĩko sya Masakũ. Nĩ mũvea Mũtongoi TV, TIFA yĩ right vyũ, Kenya ĩendee naĩ nũndũ andũ nĩ mena thĩna mwingĩ mũno na Ruto 2027 ndũkamwĩnũkya kwakya tene Sugoi. Nĩ David Mwembithũka kuma Yatta Matu, Kamwatũ Village. Na ĩndĩ tũmanye ũla ũngĩ Mũtongoi TV, Kenya ĩendee naĩ nũndũ mũsumbĩ aendee kũtembea kĩla vandũ Kenya aikũna siasa na kwathana syĩndũ sya mana. Nĩ Kĩtheka Mũtitũ wa kuma Mũtitũ wa Ndoa. Nĩ mũvea twĩthĩthye ũmwone nĩtũkĩte. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya Wakana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu, tũimũiita va nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyai kwa wingĩ mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Va Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii: 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka. Na witi mwaĩlu. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. kwambĩlĩĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Asyokethya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo vaseũvw'e kĩnandũ kya silingi milioni 500 kĩla mwaka kũtetheesya ala maumĩte isionĩ ila mbinyĩĩe na methĩawa mena mavathĩtwe nĩ kenda makwate kĩsomo kĩseo. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kyathĩnĩ kya kũlilikana, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ asya kana silikalĩ nĩkũtenga kĩnandũ kya silingi milioni 200 kĩla mwaka kwaĩlya ilasi na myako ya masukulu na imanyĩsyo sya ĩũlũ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla. Meshack. President Ruto aneena kĩĩ vomanĩ ya Mũsumbĩ State House kavinda ka kyathĩ kya kũtanĩa ene nthĩ ala methĩawa anini na ala avathe. Aimaĩkĩĩthĩsya kana silikalĩ yĩ ngwatanĩo na mĩvĩa ya kĩmbene nĩkwĩthwa ĩivatha kĩnandũ kĩ mwanya kya silingi milioni 500 kũtetheesya masomo ma ene nthĩ aa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership, to be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. President ĩngĩ nĩwaweta kana mũvĩa wa kĩsomo ũkavatha milioni 200 kĩla mwaka kũtetheesya maũndũ ma kĩsomo ta kwaka, kwaĩlya masukulu na kũĩkĩĩthya kana masukulu aa mena syĩndũ syonthe ila syendekaa masomonĩ. Kavindanĩ kau, President nĩwenda mũvĩa wa kĩw'ũ, mũvĩa wa malelũ na mũvĩa ũla wa ũiiti kũkwatĩanĩa na kĩnandũ kya kũĩkĩĩthya wĩananu kana Equalization Fund, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmanenge ũito mbaĩ ii kũkwata kĩw'ũ kĩtheu, malelũ maĩlu, na ũima wa mwĩĩ mũseo, no kana kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Yaani, nimesema ya kwamba kuanzia sasa, wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza, mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. President Ruto aiweta kana mũvango ũũ wĩthũkũmĩthw'a kwĩsĩla mũvango wĩ mwanya wa National Policy on Ethnic Minorities, Indigenous and Marginalized Community wa mwaka wa 2025 kũvika mwaka wa 2035. Kupitia sera hii ambayo tumepitisha kama baraza la mawaziri, sasa tutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ile unit ambayo imekuwa ni unit ya kucoordinate mambo ya minorities, sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha na katika baraza la mawaziri, na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge, ili tuwe na sessional paper ambayo inasema ni vipi wale wachache kati yetu, wale minorities kati yetu watashughulikiwa na serikali ya Kenya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mangavana nĩmakũlw'a kwanzĩĩsya mĩvango ya kwĩyĩkĩthya kana ene nthĩ aa nĩmeekĩwa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kaunti. Tuwe na sheria ambayo sasa itakuwa italazimu kila wizara, kila department, hata county governments, vile wale wachache, minorities na marginalized, watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Na atũmĩ na ene nthĩ vamwe na atongoi nĩmathuthw'a kũlilikana na kũeka kũmavathũla andũ ala me mamutha me mwanya isionĩ kĩvathũkany'o. Nĩ wĩtano kuma kwĩ ũmwe wa atongoi kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ, Isaac Mwinde, ũla waete vamwe andũ ala me mamutha me mwanya kũtana vamwe na kũmalilikana ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Mwinde nĩwaweta kana aingĩ ma aa me mamutha me mwanya nĩmasindawa nĩ mĩkalĩle yoo mĩsyĩnĩ kumana na ũkwati mũnini na mathĩna angĩ, na ve vata silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũkunĩkĩla mũno mathĩna moo. Boniface. Isaac Mwinde aweta kana ala me mamutha me mwanya ti wa wonany'a kana maitonya maũndũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ kũmatetheesya kumĩla no kana makwate ũtethyo, na ĩngĩ kũmakony'a na maũndũ ala matonya ũmatethya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Disability is not inability. Ti aĩ mayĩtonya. Kwa mũndũ labda akimiwe nĩ ngalĩ, atũlĩka kũũ, kwatw'ĩka kũtilwe, lakini na akili na moko, no athũkũme. Lakini atesĩkĩe nĩ system kana evo, mũndũ ndekwata ũtethye. Twaĩle ambĩĩa na awareness, ũmanyi wa andũ wa kũũ kwitũ, kaunti yitũ, na Kenya nzima, wĩthĩe mamanya andũ aa mekw'o, na kwĩ ala matonya kwĩka maũndũ, ti kwĩtha nĩ mũlemavu na ndawesa ũndũ. Twaĩle ambĩĩa na awareness, na awareness nĩyo kũtuma silikalĩ ĩmanya through assessment and registration, wĩthĩe mamanyĩka mevo me systemunĩ, na ĩndĩ menewa ũtethyo ũla waĩle. Na nengĩ silikalĩ itũ ĩtwĩaa ve equal opportunities. Na ve provision ya disabled persons. Lakini nditonya matethya tesi kama ivo. Twenda mbee na mamanyĩke mevo, nĩ kenda kĩla haki yoo manewe namo o tamo. O ta andũ ma Kenya, ta citizens ya Kenya, na mwĩkola kana no akũni ma kura o namo. Vaa yathana kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeea na ũmaandĩkĩthya na kũmaete vamwe kenda mavikĩkae kwa ũkuvĩ. Agenda yakwa ĩmwe ya mbee na ĩla nene nĩ kuhakikisha kana andũ aa walemavu kana mena mawonzu nĩmaregisterwa nĩ silikalĩ. Tũikaavika vu, wĩthĩe nalika vaa kĩvĩlanĩ, nĩ na agenda ya ũkwasya andũ aa tũmatethye, nũndũ silikalĩ nĩmũmesĩ na me systemunĩ, tũmatethye ũndũ vaĩle. Nũndũ wa kwĩthĩwa maita maingĩ ona wasisya kũndũ kwingĩ, kũu Ũkamba kana o kũngĩ kaunti ingĩ, nĩ vinya mũno kwĩw'a andũ mayasya ĩ, andũ aa metĩwa mboka maĩsanĩe o tondũ tũtasanĩaa na andũ aa angĩ. Kwoou Ngai wakwa anambĩie andũ aa tũmombanie o ma kũu Matũngũlũ North, twĩsanĩe o ĩmwe, ti ĩvinda ya sikũkũ, kwoou namo no mew'e ĩ, masherekea ta andũ angĩ ũndũ meũsherekea. Na nũnavangie kwĩtha e part of this event as a beginning. Oou atũtavya kana nũkwenda methe me registered. He is very passionate about it, na ĩnĩsĩ nũkwĩka. Kwoou ithyonthe twĩthe twĩĩw'a mũyo nũndũ twĩthe twĩ part of this activity, tondũ nĩ ũndũ ũmwe, kĩndũ kĩmwe twĩawa, a journey starts with the first step. Na nĩngwĩsilya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo, first step kya Matũngũlũ North kwonanasya kana ona ĩvinda yonthe nĩtũkwĩthaa twĩsilĩlye andũ aa, tondũ andũ aa me mĩsyĩnĩ mwitũ, na andũ maitũ, na andũ twĩthene namo o ũndũ ũmwe kana ũngĩ. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte mbokanĩ ĩno maikũlya atongoi namo kũsukumĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata imanza ila methaa mavathĩĩwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Kyakwa mũno andũ ala me ivĩlanĩ, nĩtĩsĩ nĩkwĩthaa na kit kĩla kĩnenganawa kwondũ wa andũ ala alemavu. Na andũ ala me ivĩlanĩ kwa ĩvinda ĩnene nĩmakothete ĩtha molĩtwe nĩ andũ aa alemavu. Kwoou takũlya, tĩkũlya andũ ala me ivĩlanĩ, ĩvinda ta yĩĩ ya sikũkũ, ũkethuthye na ala angĩ mayosa yĩĩ ta example nzeo, moke malilikane andũ ala alemavu, nũndũ andũ alemavu nĩmekalĩte matiĩtwe ĩvinda ĩasa, na ũkethĩa mayĩũshungulikĩlwa, na nĩtĩsĩ kana kwĩ mbesa inenganawe sya andũ asu alemavu, lakini ala me ivĩlanĩ maikothete ĩtha maimalilikana kwa wingĩ. Kĩeleelo kyake ne kũkumbũka mũndũ ũla ũtiawa mũsyĩ ũtalilikanawa, mũndũ ũtiawa vu ũtw'ĩkaa nde wĩa. Na neew'a nendeew'a nĩ kĩndũ kyu Isaac Mwinde Mũnyae ũkĩlĩte akyo kya ũlilikana mũndũ ũla woolile wĩva, kyu ndyaakyona Ũkamba kanasya mũndũ. Osete andũ kuma Kyelenĩ, Matũngũlũ East, North, West na Matũngũlũ yonthe. Mũndũ wĩna mamutha me mwanya avangwa, na wasisya, ona asu meũvangawa ti akũni ma kula, angĩ ndũmona kulanĩ. Nĩ kũmaanisya mũndũ ũsu kĩeleelo kyake ti ikula, ĩndĩ nĩ kũlilikana mũndũ wa kawaida. Kuma Ndũnyũ Sub Matũngũlũ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.